A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix laanh tengx laanh nyei jauv oc. I hmuangv mienh laanh oix zuqc tengx laanh. Naaiv se maiv dorngx bienv, yaac maiv dorngx simv, yaac maiv maaih dorngx dorh daaih gorngv aqv. Mbuo ganh nyei gong se laanh oix zuqc tengx laanh, weic laanh haih ceix jienv laanh mingh orqc. Dangh jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mienh waac. Mbuo mienh gorngv, maiv maaih juv nyanc nqaiv aqv, dorh lomh daaih nyanc. Benx waac-beiv se haaix jangx haih zoux mv nyungc gong nyei mienh mv yiem, liuz maaih dauh mv haih zoux mv baac dorh daaih div, dorh daaih zoux wuov nyungc orqc. Naaiv se benx waac-beiv. Zinh ndaangc mbuo loz-hnoi se mbuo yaac mv maaih jaiv buoz dorngx, mbuo yiem ndau lomc, yiem ndau laangh qangx. Fu'jueiv se mv zuqc bieqc jaiv buoz dorngx. Da'faanh ninh mbuo ga'sie mun, ninh mbuo mingh ngamv haaix yaac duqv nyei. Maaih deix domh mienh hlorpv jienv ninh mbuo sic liuz nor, benx juv se haih daaih caangv, haih daaih nyanc. Naaiv se mbuo mienh gorngv taux lomh naaic se mv nyanc mv deix ga'naaiv, ga'naaiv la'hlopv mv baac juv nyanc nyei. Mv baac taux ziangh hoc se gorngv gengh mv maaih juv nor, lomh yaac zuqc daaih zoux juv nyei gong wuov nyungc waac orqc. Naaiv se mbuo beiv daaih nyei waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung liuz, mbuo manc-manc aengx daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc buiv seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc buiv seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz deix, liuc leiz gouv nyei maengc, ziux gouv lorngx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih naanc buonv fiem, meih yiem nyei sin lengh, tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yietc seix hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin lengh. Yietc seix yie laengz oix taaih ginv meih, laengz zoux benx kuv auv, zoux kuv doic yiem meih sin lengh. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc yiem, ziec zuoqv nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bun hnyouv caux longx-longx, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc lai hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic. Maiv gunv jomc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx lomh nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux i hmuangv mienh laanh oix zuqc tengx laanh. Ziouv baac baac zeix m'sieqv dorn daaih mbienx m'jangc dorn, bun mbuo juangc jienv yiem liuz laanh haih tengx laanh. Dongh m'jangc dorn mv mbienc maiv haih zoux nyei buonc mbuo oix zuqc tengx. Dongh m'sieqv dorn mv mbienc nyei, m'jangc dorn yaac haih tengx. Hnangv naaic mbuo yaac mv haih gorngv waac-maux gorngv mv maaih mbuo nor ninh haih yiem, mv baac mv maaih ninh mbuo haih yiem. Mbuo gorngv deix waac se gorngv waac-maux. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv korv-lienh mbuo cingx daaih haih yiem duqv jorm. Meih ganh buatc meih nyei m'jangc dorn benx haaix nyungc mienh, fai meih buatc meih nyei m'sieqv dorn benx zuqc haaix nyungc mienh, meih haiz hnangv deix nor, haiz maaih dorngx a'hneiv, haiz hnamv nyei, haiz taaih nyei, fai meih haiz mangc piex, meih ganh haiz maiv oix taaih, maiv oix korv-lienh meih ganh nyei mienh? Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv korv-lienh mbuo ganh nyei mienh, naaiv mbuo juangc jienv dorngx yiem naaic mv baac kouv nyei. Liuz aav dangh mingh taux haaix, mbuo yaac daaih biaux ndutv dorh mbuo nyei mienh mingh gorngv bun mienh muangx. Mbuo gapv jienv laanh oix zuqc bieqc hnyouv laanh. Nyungc baav nyei eix leiz maiv fih hnangv. Mbuo haiz oix nyei, ninh maiv oix. Mbuo oix bun ninh tiuv nyei dorngx, ninh maiv tiuv. Weic naaiv Ging-Sou hnangv deix nor gorngv. Ging-Sou gorngv, hnangv hlieqv nor, hlieqv nzioux hlieqv naaic haih laic daaih. Laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Bun cing gorngv mbuo laanh haih nzioux duqv laanh hnangv mbuo baauh nzuqc, hnangv mbuo mbaih nzuqc, fai hnangv mbuo dorh nzuqc daaih corc. Yie corc deix meih, meih corc deix yie. Dongh waac haih gaatv mienh nyei dorngx, mbuo haih baauh cuotv mingh, liuz liouh jienv laic nyei gaatv orv zouv lai-hnaangx, mv haih hoic zuqc mienh. Nzunc baav mbuo haiz oix bun ninh mbuo tiuv, oix bun ninh mbuo goiv. Nyungc baav ninh mbuo nyanc nyei hnaangx, ninh mbuo nyanc hnaangx nyei eix leiz mbuo haiz maiv oix yaac aax. Da'baav mienh nyanc hnaangx ziakv ziakv deix mbui gau mv fiungc aqv. Maaih deix haiz gorpc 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 deix, haaix jangx haaix baac mbungv wuotv jienv mingh oix nauv haic nor. Da'baav mienh bueix njormh njaanh, njaanh yaac njaanh duqv mbui, zoux bun nqa'haav nyei mienh yaac kouv. Da'baav mienh bueix njiec ndau sung buoz, sung zaux naaic, buoz zaux zorqv sung zaqc nzengc, bun mbuo bueix nyei mienh liemh mv maaih deix dorngx zuotv nyei. Mbuo simv gau bueix diqv dien coux nyei laengh hnangv, mv baac ninh ganh zorqv buoz zaux sung zaqc nzengc, mv simv mbuo. Da'baav mienh bueix ki jaa haih sung buoz zaux mborqv mienh mun, haih nqaux zuqc mbuo nyei nyaah, haih nzuei zuqc mbuo nyei m'zing. Da'baav mienh zuqv lui-houx leiz-hlopv zueiz, domh zueih opv mbuo yaac zuqv. Da'baav mienh yietc deix lui zuqv ziex hnoi. Da'baav mienh yietc deix lui cunx dangh hnangv, yietc hnoi yienc ziex yiemc lui cingx daaih hmuangx mingh. Da'baav mienh nzuih baengx zueiz, gorngv waac mbuo haih siouc mv duqv, gorngv mbuox ninh ninh yaac mbuoqc mv duqv, mv gorngv mbuox ninh mbuo yaac kouv. Aav dangh mingh caux mienh gorngv waac mbuo yaac haiz nyeiv nzauh heix dangh mienh siouc maiv duqv. Da'baav mienh m'normh nqaiv camv, haaix zanc yaac buatc buic buic, haaix zanc mangc mienh yaac buatc ngoiv ngoiv yangh. M'normh kuotv naaic ninh kuotv ndaangc naaic buatc haaix zanc yaac haaix jangx hnangv gaengh tiux kuotv nor, leiz-hlopv nyei, gamh nziev nyei. Da'baav mienh se hmien haaix zanc yaac buatc youh youc nyei, haaix jangx zin duqv orv zuoqc, zin duqv jaux zuoqc nyei nor. Da'baav mienh nziaaux hlo, nzomc dauh zueiz, suangx zueiz, coux zueiz. Mv baac dongh gorngv daaih mv deix yietc zungv naaiv, nyungc baav mienh haih goiv, nyungc baav mienh maiv haih goiv, mbuo ganh oix zuqc goiv daaih puix mienh. Hnangv maaih deix mienh gorngv taux oix bun ninh nyanc hnaangx nzueic, oix bun ninh m'jangc dorn nyanc hnaangx daaih kuh mangc nyei, mv baac maiv haih fungc zoux aqv. Oix zuqc mangc taux guenx, mangc taux mbuo ganh nyanc duqv hnaangx kuv. Da'baav mienh bueix njormh njaanh mbui gau, bun haaix dauh taux fatv yaac za'gengh haih bueix mv njormh. Mbuo maiv haih mingh goiv mienh, mv baac mbuo zuqc goiv mbuo ganh puix mienh. Maaih i hmuangv mienh nor, ninh nyei m'sieqv dorn se njaanh mbui nyei. Daauh dangh gorngv jangx dorngx liuz jaax, ninh nyei nqox haiz maiv guenx yaac aax, haiz leih hluotv, maiv haih njormh. Mv baac oix zuqc tov Ziouv bun mbuo haih guenx ninh mbuo naaiv nyungc eix leiz. Liuz ninh manc-manc guenx, guenx daaih ninh muangx haiz hnangv jangx baaux nzung nyei qiex, zoux bun ninh haiz hnangv jangx ninh auv maiv njaanh ninh maiv haih njormh. Ninh auv yietv njaanh nor, ninh hiuv duqv gorngv ninh auv yiem jienv ndau ga'hlen nyei, ninh auv yaac njormh aqv, zoux bun ninh bungx hnyouv nyei njormh. Guenx mi'aqv. Ninh muangx daaih hnangv jangx lorh nzox, kuh muangx nyei, hnangv mienh baaux nzung nyei qiex. Ninh corc kuh jatv. Ninh gorngv, Yie nyei auv lungh hnoi zanc yaac baaux nzung, lungh muonz zanc yaac baaux nzung. Naaiv se ninh guenx mi'aqv. Mv baac se gorngv mv guenx nyei mienh ni, mv guenx nyei mienh mbuo haih gorngv haih guaix. Dongh a'jang gorngv jiex daaih nyei naaic, mv gunv mbuo gorngv lui-houx laih hlopv, zueiz, naaiv benx mbuo m'sieqv dorn nyei gong, mbuo ganh oix zuqc goux mangc ninh mbuo. Yietc deix lui-siouv, lui-jorm, ninh zuqv duqv mbu'ziex hnoi mi'aqv. Ninh zuqv nyei ziangh hoc juangv nyei fai, maaih ziangh hoc yuoqv nyei fai? Mbuo ganh oix zuqc mingh mangc laih hlopv aqv fai? Mangc liuz maiv hiuv, mbuo ganh oix zuqc daaih hnomv mangc gaax zueiz aqv fai? Se gorngv zueiz ninh mv heuc mbuo nzox, mv baac mbuo mangc daaih ninh zuqv maiv gaengh zuqc, maaih ganh deix tiuv, maaih ganh deix daaih zuqv jienv ndaangc. Mbuo zorqv dorh mingh nzox liuz zorqv ganh deix bun ninh zuqv ndaangc, weic bun mbuo haih nzox lui-houx. Se gorngv lui-houx laih hlopv, mbuo zuqc tengx ninh nzox. Se gorngv haaix deix lui-houx ba'laqc pei jiex ndaangc, mv benx mangc nor, mbuo ganh bingx jienv zorqv cuotv mingh, lorz ganh deix daaih bun ninh. Da'baav mienh nzuih zueiz, mbuo yaac zuqc lorz ga'naaiv hnangv deix nor zoux, longc haaix nyungc yaac gau yaauc, longc haaix nyungc ga'naaiv hlorngv liuz bun ninh haih sienc deix, bun ninh maiv nangc zueiz. Mbuo zuqc lorz daaih. Mbuo mv duqv gorngv nqemh meih nzuih zueiz aac, meih seix longc gaax mv nyungc ga'naaiv. Mbuo zuqc dorh daaih liuz, oix zuqc manc-manc maaih za'eix gorngv nyei, gorngv mv nyungc ga'naaiv haiz ninh mbuo gorngv hlorngv liuz nzuih baengx tengx doqc nzengc haaix nyungc nyungc ga'naaiv gaeng, liuz hlorngv liuz zoux bun mbuo jaang kuh yiem, hlorngv duqv la'fapv lo haaix, zoux bun mbuo gauh yaauc. Mbuo haih gorngv nor, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei caux mbuo longc. Mv baac mbuo mv duqv gorngv nqemh, meih naaic nzuih baengx zueiz gorx daic aqv, seix hlorngv mangc gaax. Hnangv nor nor, aav dangh ninh haih daux nqaang hemx meih nyei. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv hnangv deix nor gorngv orqc. Se gorngv mbuo buatc taux gorngv m'normh yaac maiv nzengc, mbuo ganh oix zuqc lorz joux normh nyei ga'naaiv daaih an jienv mbienc nyei, liangv nyei, bun ninh haaix zanc yaac joux duqv nyei. Se gorngv ninh mv joux, meih maaih ziangh hoc meih seix zorqv daaih la'guaih tengx ninh yietv joux mangc gaax, mbuox ninh gorngv, Yie tengx meih gueix dangh normh. Da'faanh ninh kuh yiem ninh bun gueix, da'faanh ninh gamh nziev ninh mv bun meih gueix lorqc, meih gunv zorqv ga'naaiv daaih bun ninh liuz aeqv, dangh ninh ganh tengx ninh ganh zoux duqv nyei. Fai maaih ziangh hoc mbuo buatc ninh mbuo hmien youv youc, ninh mbuo mv goux mv mangc, mbuo mangc gaax nzaaux hmien nyei ga'naaiv, haaix nyungc nzaaux liuz bun ninh hmien maiv nangc youc, haaix nyungc nzaaux liuz buatc gauh nzueic deix, mbuo mbuox ninh nzaaux, longc wuov nyungc ga'naaiv nzaaux. Liuz mbuo yaac lorz deix ndau wuov, se gorngv mv maaih haaix nyungc ga'naaiv tengx duqv zuqc ninh nor, mbuo lorz ninh mbuo maaih zeiv, zeiv bun mbuo. Da'faanh mbuo nyei hmien youc jiex ndaangc, ninh mbuo maaih zeiv tengx mbuo sortv m'deix hmei lo haaix cuotv bun ninh maiv youc. Mbuo zorqv nyungc ga'naaiv daaih tengx ninh heng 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 sortv, sortv cuotv mingh nor, hmien ziouc mv youc aqv, yaac gauh kuh mangc gauh nzueic deix orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuox mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv-nyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn dunv yunh yietc liuz nyei maengc. Ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv ndoqc, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih njoux mbuo. Kuv maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux nzomz dauh kuqv naaic mv gunv mbuo yietc jauv nzox yietc jauv nzomz, mv baac aav dangh mbuo haiz zueiz naaic haiz m'jangc dorn nyei zueiz. Mv zeiz gorngv dongh mbuo, mv baac m'jangc dorn naaic ninh ganh nziaaux gauh hlo. Ninh nyei nziaaux hlo naaic, nziex houh ninh yaac gauh zueiz. M'sieqv dorn dauh baav maaih, dauh baav mv maaih. Mv baac m'jangc dorn dauh dauh zungv maaih nziex houh nyei. Mbuo hiuv duqv nziex houh nyei fai? Nziex houh se buoz-seix ndiev zueiz. Oix zuqc lorz ga'naaiv daaih bun ninh longc. Cuotv liuz nzaaux sin nzengc mingh, oix zuqc aengx maaih ga'naaiv bun ninh nzaatv. Nzaatv jienv nyungc ga'naaiv naaiv zuqc bun mbuo nyei buoz-seix ndiev ndaang, nziex houh ninh mv zueiz. Mbuo m'sieqv dorn zuqc jienv jienv tengx mbuo nyei m'jangc dorn zorc fai zorng norm dorngx oc. Weic zuqc se gorngv nziex houh zueiz nor, meih mingh taux haaix ziangh duqv ndongc haaix nzueic yaac baac, ninh gengh mv benx nyei aqv. Mienh haaix dauh taux fatv yaac zueiz, ninh mbuo gengh siouc mv duqv. Oix gorngv deix waac yaac haiz yietv muangx nzuih zungv da'muangx jienv ziangh ndunh njiec ndiev jaang mi'aqv nyei. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo fioux, bun ninh mbuo nyei sin ndaang. Liuz muix m'nqorngv jienh deix liuz nor, mbuo lorz muix m'nqorngv nyei ga'naaiv daaih bun ninh mbuo longc liuz ndaang nyei, weic bun mbuo nyei sin zaangc nziaaux maiv nangc hlo. Se gorngv nziaaux maiv nangc hlo liuz nor, mbuo nyei gen yaac mv zueiz, weic zuqc gen mbuo yaac zuqc zanc-zanc koi nqoi gaengh dorn daaih bun nziaaux bieqc saaux deix, bun nyutc haih bieqc mingh pui deix. Liuz nor, mbuo nyei dorngx oix zuqc bun ninh haaix zanc yaac sung nyei, dorngh yaangh nyei, fioux jienv. Se gorngv nzomz dauh nzomz i buo hnoi liuz, meih mbuo ganh oix zuqc dorh mingh nzox. Mv dungx sueih binc an jienv naaic zueiz nor hemx ninh mbuo, ngopv ninh mbuo. Zinh ndaangc yie njaaux jiex mbuo taux mv deix jauv yie hnamv daaih, yie mv oix gorngv muonc mv baac nyungc baav se aengx tengx mbuo paanh pei nzamc dangh loz nyei jauv hnangv. Se gorngv meih buatc gorngv zueiz aqv, mv zeiz gorngv tengx mbuo m'sieqv dorn oc, mv baac nzomz dauh naaic mbuo ganh nzomz naaic nzomz i buo hnoi naaic corc ndaang nyei. Mbuo nzomz dangh mv bung yietc muonz i muonz mbuo aengx mbienv wuov bung daaih aengx nzomz, yietc muonz i muonz taux ziangh hoc nzox lui-houx mbuo ziouc maeqv cuotv daaih nzox aqv. Mbuo maeqv cuotv daaih nzox nyei ziangh hoc, mbuo zuqc jienv jienv dorh m'jangc dorn nyei mingh nzox. Suangx, suangx-dimc, mungh dangx, nzomz dauh kuqv, oix zuqc jienv jienv tengx ninh mbuo nzox. Se gorngv mv deix ga'naaiv mbuo mv jienv jienv nzox, gen zueiz. Gen zueiz naaic mbuo bueix njormh yaac bueix mv njormh. Mbuo oix bieqc mingh yietv bieqc hnangv, horpc zuqc haiz ndaang nyei kuh bueix kuh nziaauc nyei dorngx, mv baac yietv bieqc mingh haiz tauv qiex mv cuotv nor, ipv jienv qiex cuotv daaih. Mbuo zuqc fioux mbuo nyei gen daaih ndaang nyei nzengc nyei. Haaix zanc taux kouv yietv faaux coux mingh oix bueix yaac za'gengh haih bueix duqv njormh. Fioux longx oix zuqc tengx jienv mangc, tengx jienv goux, mv dungx kungx gorngv yaac mv tengx yietc dangh ninh. Zinh ndaangc nyei mienh nor mbuo, se gorngv mbuo oix hiuv duqv haaix dauh nqox ziangh horngh ziangh horngh, jienh mv jienh, mbuo mangc nzuqc zeiz nyei saah. Se gorngv nzuqc ndorngv yaac mv maaih mienh nzioux, naaiv mengh dauh ndortv zuqc haaix dauh? Ndortv zuqc norm biauv nyei m'jangc dorn. Se gorngv ninh mbuo gorngv gaatv orv yaac gaatv mv bieqc, gaatv mv cuotv nziaamv nor, bun cing gorngv m'buonc mienh nyei m'jangc dorn lueic, maiv nzioux nzuqc. Mv baac se gorngv lui-houx tong, mv maaih mienh lunh, mv maaih mienh mbiev, naaiv se auv nyei mengh. Se gorngv fu'jueiv ziangh horngh, fu'jueiv nzengc, fu'jueiv sung, naaiv se domh mienh diex maac nyei mengh. Mv baac da'faanh fu'jueiv haaix zanc yaac miuv miuc, guatc guatc nyei, haaix zanc mangc yaac mv nzueic, mv sung, yaac maiv njang, mbuo yaac mv oix piun, mv oix hlorpv. Fu'jueiv domh mienh maiv fioux benx, taux haaix ndau fatv yaac domh zueih nzing wuov, nziaaux hlo nyei mienh siouc mv duqv. Naaiv yaac domh mienh ganh nyei mengh. Saeng-kuv jai dungz lo haaix, yungz waetv nyei, ngorc ngorc ngaangc ngaangc nyei heuc, naaiv se haih bun mienh hiuv duqv gorngv biauv-ziouv benx haaix nyungc mienh. Mbuo oix duqv mienh ziangh horngh, oix duqv mienh nzueic, oix duqv mienh nzengc. Mbuo ganh nyei cai, mbuo ganh nyei m'jangc dorn, mbuo ganh nyei m'sieqv dorn, Mbuo ganh oix zuqc fioux, mbuo ganh oix zuqc zorng. I hmuangv mienh laanh zorc laanh, laanh zorng laanh, zorc waac, haaix joux waac, haaix nyungc waac dongh wuov maiv horpc, horpc zuqc zorc daaih, waan ziangx mingh mbuo horpc zuqc zoux. Haaix nyungc leiz-fingx zoux daaih caux mienh yiem njiec, mv benx caux zuangx mienh yiem, yiem maiv duqv, mbuo zuqc tengx jienv zorc. Haaix nyungc eix leiz laengc mienh, haaix nyungc eix leiz laangz zaangc mienh mangc faix, mienh mv funx, mienh mv taaih. Ging-Sou gorngv, haaix nyungc mienh gorngv longx nyei, mienh taaih nyei, mbuo zuqc zoux wuov nyungc. Bun cing gorngv da'faanh mv benx wuov nyungc eix leiz mbuo maiv dungx zoux. Mbuo yaac zuqc laanh tengx jienv laanh zorc jienv mingh. Laanh donv laanh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jienv se gunv zoux gunv longx jienv mingh. Ging-Sou yaac gorngv, i laanh mienh se gauh longx yietc laanh mienh, weic zuqc i laanh mienh laauh luic zoux ninh mbuo gauh duqv longx. Se gorngv yietc laanh ndorpc, ninh nyei doic haih ken ninh jiez sin daaih. Mv baac yietc laanh mienh ganh yiem, ninh ndorpc njiec maiv maaih mienh ken ninh jiez sin, ninh ziouc kouv aqv. Aengx maaih nyungc se gorngv i laanh mienh juangc jienv bueix, ninh mbuo haih siouv. Mv baac yietc laanh mienh ganh bueix hnangv, hnangv haaix nor haih siouv? Maiv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh, i laanh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei hlaang maiv hungh hec dangx. I laanh mienh gauh longx yietc laanh. Mbuo i hmuangv mienh se gorngv dongh hnyouv nyei, mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc banh zeic. Fu'jueiv mbuo yaac haih dorh, domh mienh mbuo yaac haih goux, laangz zaangc mienh mbuo yaac haih nzie. Mienh oix bangc haaix nyungc, mienh oix kaux haaix nyungc, kaux dongh waac maaih hmuangv doic nyei mienh. Nduqc laanh mienh nyei mienh aqc duqv kaux duqv zuqc. Nduqc laanh mienh nyei mienh aqc duqv bangc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo ganh yaac naanh, maaih ziex nyungc ninh mbuo yaac mv mbienc. Mbuo benx mienh hmuangv nzoih nyei mienh, mbuo zuqc aengx mingh nzie taux daanh mienh. Mangc gaax maaih haaix nyungc ninh mbuo caa zuqc, maaih haaix nyungc ninh mbuo zoux maiv taux, mbuo zuqc tengx jienv ninh mbuo. Weic naaiv Ziouv cingx daaih hiuv duqv gorngv yietc laanh mienh se maiv horpc. Nduqc dauh m'jangc dorn ganh yiem maiv horpc, Ziouv cingx daaih bun m'sieqv dorn daaih mbienx ninh, puix ninh, caux ninh zoux doic yaac tengx ninh. Mbuo mienh laanh oix zuqc kaux laanh, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv lungh ndiev. Hmuangv doic yaac laanh tengx laanh, biauv zong mienh yaac zuqc laanh tengx laanh. Mbuo biaux mv ndutv. Mangc gaax ih zanc mbuo ganh buatc wuon-baengc cuotv daaih, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv lungh ndiev se mv zeiz mbuo ganh yiem. Mbuo daaih jiu tong buangv naaiv lungh ndiev nzengc, yiem fatv nyei mingh taux go, yiem go nyei mingh gormx lungh ndiev nzengc. Yietc dauh jiex yietc dauh, yietc dauh jiex yietc dauh ziouc buangv gormx naaiv lungh ndiev nzengc. Bun cing gorngv mbuo maiv haih nduqc laanh mienh ganh yiem ziouc yiem duqv nyei. Hnangv haaix mbuo nyei maengc daaih caux mienh oix zuqc maaih jiu tong doic nyei jauv. Naaiv se benx mbuo baamh mienh Ziouv bun mbuo maaih doic juangc jienv yiem oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem.